Niin, olemme tänä Sison maareisi esimäisellä sihtobjektillä nieltä. Me olemme yhdestä viiest pühästä mäestä, ystikust mäestä. Põhjamägi, veelementi mägi Hengsan. Ja näha on siin minu taustal, et see on rikas selliste ripptemplite poolest. Kalju järskudele seintele on ehitatud templid. Tõeline inseneri meisterlikus ajajärgi kuskile 430-440 meie aja järgi. Tegemist puhtalt taoistlike templitega. Ja praegu on näha ka sellist, mis taim sõitseb? Mandlitaim. Mandlipuud õitsevad. Me oleme tõeliselt kaunil ajal. Ja noh, vaated on suurepärased. Täna küll tiputab vedikene vihma, aga see on isegi hea. Ma kujutan ette, et siia oleks sellises päikesel õsas. Me oleme treppidest üles tulnud. Ja see on päris katsumus, aga asja väärt. Nii et... Ja see mägedes ronimise traditsioon sai alguse siis siin Sihuangdiist, see on kuskil ütleme 200 enne Kristust, tema ka esimene keiser, siis just selline põhjamägi, tema, siin oli ka kaitse eesmärgid, sellepärast, et mägede vahel on ainukene puru, kust pääseb sisemongooliast Hiinasse ja sellepärast olid siin ka kaitseehitused, aga ehitati ka just nimelt sellised templeid. Ja juba Hongti ajal, siis tema esimese keisrina tõusis tippu, tuletame meelda, see oli see arvamuse traditsioon, et tuli minna jumalatele lähemale mäe tippu, uuendamas oma mandaati, oma valitsemas mandaati, sama kinnitus sellele, et valitsemine võib jätkuda. Ja peale siin Hongtid on veel mitmed keisrid seda traditsiooni jätkanud. Ja alati ka arvestanud seda, et kui näiteks loodussekkus või mingid muud tingimused, et ei õnnestunud mäkke tõusta, siis võeti ka seda tõsiselt, et mandaati jäi uuendamata ja valitsemisaeg lõppes. Aga täna meil on jah niimoodi, et see on meie esimene viiest, nagu mainisin, veelementi mägi. Meil on siis ees veel neli mäge, tuli, metall, puu ja... Maaga lõpetame, see on meie vanatutav Taishan, millega me lõpetame. Maaelemendi mägi, ehk kõige tähtsam mägi. Kui hierarhiliselt öelda, siis väide oli selline, et see Hengsan siin põhjamägi on tähtsuselt teine. Tähtsuselt teine nendest pühadest mägedest. Nii et meie teekond jätkub, siit me sõidame edasi. Veidikene bussiga, siis rongi peale meil on öö rongis ja homme oleme juba Loyangis, et minna keskmäe. Praegu sellega kõik. Selles mõttes. Võtta, nii kas. Ei, no seda, jah. Hakkab sadama. Nüüd lähme sinna, kui lähme siin tol tundi. Ma kasutan, et me lähme kõige veel. Sealt me keerasime nüüd ühe koha pealt, kus me keerasime.